El ranchero en apuros compró a una chica que todos llamaban demasiado salvaje para cualquier hombre, sin saber que había nacido para cabalgar a su lado. Las puertas del salón se abrieron de golpe, y el aire pesado de polvo y sudor se espesó aún más. Los hombres, apoyados en las vigas de madera, sostenían sus jarras mientras la risa se mezclaba con el sonido del whisky cayendo en vasos rajados. A través de la neblina del tabaco y la luz temblorosa de las lámparas, la vieron a ella, una criatura indomable, arrastrada hasta el centro del suelo. Era joven, quizá unos 22 años, con el cabello enredado, la mirada feroz y el mentón erguido, como si desafiara al mundo entero a quebrarla. La llamaban Tessa. Sus manos estaban atadas con una soga áspera detrás de la espalda, pero su postura seguía erguida, orgullosa. Llevaba un vestido de trabajo descolorido y unas botas gastadas. El polvo se pegaba a su piel, pero en sus ojos brillaba algo más fuerte que el miedo, una tormenta. Hank McCord, viejo y henchido de orgullo, subió tambaleante a una mesa y señaló con un dedo tembloroso. Su vientre sobresalía, su rostro ardiendo por el alcohol y la soberbia. «Esta», gritó, su voz rompiéndose sobre el murmullo del salón, «no sabe cocinar ni agachar la cabeza. Su lengua corta más que un cuchillo. Me desafió delante de mis hombres. Si alguno quiere probar suerte domándola, adelante. La vendo barata. No vale ni $1 para un hombre que sepa poner a una mujer en su sitio». El salón estalló en carcajadas. Un herrero corpulento dio un trago largo, golpeó la mesa con el vaso y rufió. «Yegua salvaje esa. A ver quién se atreve a montarla». El pecho de Tessa subía y bajaba, pero no tembló. Lo miró directo, y su voz sonó firme como el filo de un cuchillo. «El único que no puede enseñar nada eres tú, Hank, ni siquiera a ti mismo». Las palabras azotaron el aire como un látigo. Hank quedó paralizado un segundo, furioso, antes de saltar de la mesa y soltarle una bofetada brutal. Tessa cayó al suelo, el polvo se levantó como espíritus burlones, y la sangre asomó en su labio, pero no lloró. Apoyó una mano en las tablas astilladas y se levantó despacio, limpiándose el rostro con el puño. Su mirada, ahora más dura que nunca, prometía una sola cosa. Esto apenas comenzaba. Su manga seguía manchada de polvo cuando la habitación se silenció, no por respeto, sino por expectativa. En un rincón en penumbra se encontraba Bo Dylan. Era alto, de hombros anchos, inmóvil pese al yeso improvisado que envolvía su pierna derecha. Un bastón tallado descansaba contra el banco junto a sus botas. Cuando se levantó, el ambiente cambió. Los hombres se irguieron, los vasos de whisky quedaron suspendidos a medio camino. Bo se movía despacio, con la firmeza de una piedra rodando hasta encontrar su sitio. Se detuvo tan cerca que los presentes pudieron sentir el peso de su mirada y la tensión en su mandíbula. «¿Cuánto?», preguntó, con voz baja y pareja. Todas las miradas se clavaron en Hank. Aún jadeante por el golpe, él retrocedió un paso, soltó una carcajada nerviosa y escupió al suelo. «¿Tú?», se burló. «¿Un ranchero cojo que vive solo fuera del pueblo? ¿Crees que esta potranca salvaje te va a cocinar antes de cansarse de ti?» Bo no parpadeó. Metió la mano en una bolsa de cuero gastado que colgaba de su cinturón. Un chasquido seco y enseguida el tintineo limpio de monedas de plata rodó por la mesa, entre vasos vacíos y botas polvorientas, hasta detenerse frente a la mano sucia de Hank. «No busco a alguien fácil de dominar», dijo Bo con calma. «Busco a alguien con fuego». El tiempo pareció detenerse. Una risa se quebró a medias, incluso la hostilidad del salón guardó silencio. Bo se agachó y cortó la cuerda que mantenía las muñecas de Tessa atadas. La ayudó a ponerse de pie, sosteniéndola con firmeza por el codo. Quedaron frente a frente, en el centro del salón. Ella no sonrió, tampoco agradeció, pero en sus ojos brilló algo distinto, reconocimiento, una chispa que renacía entre cenizas. Él no le preguntó su nombre, y ella no ofreció ninguno. Bo simplemente la guió entre las mesas, entre los hombres que murmuraban sin atreverse a intervenir. Nadie habló. Algunos fruncieron el ceño, otros solo observaron, indecisos. Ya afuera, el aire fresco de la noche los envolvió. Tessa levantó la barbilla, el viento agitó los mechones sueltos de su cabello oscuro. Caminó sin mirar atrás, dejando atrás las puertas que aún se mecían y el eco de risas apagadas. Detrás de ella, Bo la siguió, la linterna en mano, su luz firme cortando la oscuridad. Sus ojos, sin embargo, no estaban en el camino, estaban en ella. Y en ese silencio, el destino empezó a respirar. Ella no se doblaría, y aunque no pronunció palabra alguna, algo dentro de Tessa cambió. Una comprensión silenciosa tal vez. Ese hombre también vivía bajo sus propias reglas, y no le pediría que callara las suyas. Así caminó hacia la noche,
junto a un desconocido que había visto su tormenta y le ofrecía algo que ni el adiestramiento ni la propiedad podían dar elección. El carro crujía mientras tomaban la última curva del camino polvoriento. El atardecer cubría las llanuras con un manto de silencio. Tessa permanecía erguida a su lado, los brazos cruzados, la mandíbula tensa. Aunque libre de sogas, el peso de la humillación todavía se le pegaba al cuerpo como el polvo a sus botas. No había dicho una sola palabra desde que dejaron Red Hollow, ni había preguntado a dónde iban. El rancho de Bo se extendía sobre una pequeña loma, un terreno modesto, cercado, con un granero torcido por los años. Su casa era sencilla, 2 cuartos y un altillo, reparada con esmero, pero sin lujos. Bo detuvo el carro, bajó despacio ayudándose con el bastón y al volverse le ofreció la mano. Ella lo ignoró, saltó sola al suelo y lo siguió en silencio hacia la casa. Dentro olía a humo de cedro y a cuero viejo. Él señaló hacia arriba. Una escalera de madera llevaba a un pequeño altillo sobre la habitación principal. La cama está limpia, toalla junto al barreño, dijo con tono seco. Sin esperar respuesta, se dio media vuelta y salió, dejándola sola con el sonido del viento y su propia respiración. Aquella noche, Tessa no lloró. Se recostó sobre el colchón rígido, mirando las vigas del techo, escuchando los caballos moverse en el establo. Estaba acostumbrada a techos ajenos, suelos fríos, hombres de manos ásperas y palabras crueles. Pero este lugar era distinto, demasiado tranquilo, demasiado limpio. Casi desconcertante. Antes de que amaneciera, ya estaba de pie. Sacó agua de la bomba, encendió el fuego y comenzó a barrer el porche. Nadie se lo pidió. Solo sabía que era mejor no dejar las cosas a medias, en casa ajena. Cuando Bo abrió la puerta, cojeando hacia el granero, ella ya había comenzado su día, y algo más también había empezado a despertar. Ya había empezado a hervir agua para el café, y estaba restregando una silla de montar junto a la cerca. Bo se detuvo un instante, observándola en silencio, y luego se acercó, dejando algo sobre la baranda del porche, un par de guantes de cuero suave, gastados, del tamaño justo para sus manos. No actúes como si escondieras un delito, dijo, sin dureza. Trabaja como si pertenecieras aquí. Tessa tomó los guantes sin decir palabra, pero en sus ojos se notó un cambio, una pequeña grieta en los muros que había levantado con tanto cuidado. Esa tarde, mientras partía leña junto al cobertizo, lo sorprendió mirándola. No con juicio, sino con atención. Su golpe era firme, su ritmo seguro. Había hecho trabajos mucho más duros, más sucios. Partir leña era casi un descanso. Bo volvió a su silla, junto al fuego, el bastón apoyado en el hogar. Ella le llevó una taza de café. Él alzó la vista, sorprendido. ¿Por qué?, preguntó. Tessa se encogió de hombros. Pagaste por mí. La mandíbula de Bo se tensó. Pagué para sacarte de las manos de McCord, no para poseerte. Para la mayoría es lo mismo, no para mí. El silencio volvió a llenar la habitación, pero ya no era un silencio frío. Esa noche, Tessa volvió a acostarse en el altillo. No escuchaba buscando peligro, sino a él el crujido de su silla, el susurro del fuego, el viento colándose entre las rendijas. No confiaba en Bo, aún no, pero ya no le temía. Y para una mujer que había pasado la vida peleando por cada respiro y cada palmo de espacio, eso ya era un comienzo. El viento barría constante sobre la colina que bordeaba el rancho, moviendo los matorrales secos que murmuraban entre los cercos. Ahora, Tessa recorría la propiedad cada mañana, el cabello oculto bajo el viejo sombrero de Bo, las botas cubiertas de polvo, la espalda recta sobre el caballo como si hubiera nacido en la silla. Se movía con propósito, revisando cercas, arrojando alimento, guiando el ganado con una voz baja y firme. Bo la observaba desde el porche, el bastón cruzado sobre las rodillas. No decía mucho, pero lo veía todo. Una tarde, cuando el sol ya comenzaba a hundirse tras la colina, Bo cojeó hacia el granero, un balde en una mano y una cabezada en la otra. Tessa estaba cepillando uno de los caballos jóvenes. El aire entre ambos parecía distinto esa vez, como si algo invisible estuviera por cambiar. Cuando oyó el golpe, un sonido seco de carne contra tierra, se giró de inmediato. Bo yacía torcido cerca del abrevadero, maldiciendo entre dientes. Su bastón estaba a varios metros. Tessa corrió hacia él y se agachó sin pensarlo. «No te muevas», dijo, mientras él gruñía. «No tengo intención de ir a ningún lado». Sin esperar permiso, le pasó un brazo por la espalda y otro por la cintura. «Vamos», murmuró. «Pesas más de lo que pareces». «Ya parezco pesado», respondió él con una mueca, pero dejó que lo ayudara. Avanzaron despacio, ella lo sostenía casi entera, su pecho contra su espalda,
arrastrándolo paso a paso hacia la casa. No hablaron, pero ambos eran conscientes de la cercanía, de esa línea invisible que se desdibujaba entre necesidad y algo más. Al llegar a los escalones, Tessa intentó acomodarlo para que se sentara. Lo hizo demasiado rápido, y la pierna de Bo golpeó el borde del banco con un sonido sordo. Él apretó los dientes. «Lo siento», murmuró ella, alzando la mirada un instante antes de apartarla. «No está rota», dijo él, la voz tensa. «Solo el orgullo». Ella se volvió y entró en la casa sin decir más. Detrás de ella, Bo observó el balanceo de sus hombros y cómo la luz del atardecer se enredaba en su cabello. Soltó una pequeña risa, casi sorprendido. «Linda», pensó. Jamás habría usado esa palabra para describirla. Hasta ahora. A la mañana siguiente encontró una nota junto a su plato. «Tessa, los graneros están bajos. Revisa la cerca norte». Su nombre. No chica. No oye tú. Solo Tessa. Pasó los dedos sobre el papel antes de guardarlo en el delantal. Esa noche, cuando las faenas terminaron y la linterna lanzaba una luz tibia sobre el salón, se sentó frente a Bo junto al fuego. Él le sirvió una taza de café de lata. Por un rato, ninguno habló, hasta que en voz baja, midiendo cada palabra, ella rompió el silencio. «Mis padres murieron cuando yo tenía 8. Lo vi todo». Bo levantó la mirada, pero no dijo nada. «Eran colonos», continuó ella, «demasiado orgullosos, demasiado confiados. Una noche llegaron unos hombres, pidieron agua. Mi padre los dejó entrar». Su voz no tembló. Sonaba firme, templada por los años. «Yo miraba desde debajo del entarimado», susurró. «Ellos quemaron la casa». «¡Se llevaron!» «Lo que querían», continuó. «Me encontraron días después un mozo de cuadra de otro rancho. Al principio pensó que era un chico. No importó. Me pusieron a trabajar. Trabajo duro, trabajo con sangre, del tipo que te hace olvidar tu propio nombre». El fuego chasqueó. Ella alzó la mirada, sus ojos estaban secos, firmes. «Dejé de llorar ese año», dijo. «Decidí que si nadie iba a protegerme, tendría que convertirme en una chica que nadie pudiera quebrar». Los ojos de Bo se cruzaron con los suyos profundos, inmóviles, pero no fríos. No le ofreció consuelo ni lástima, solo asintió. Y para Tessa, eso fue suficiente. Las últimas huellas del invierno se aferraban aún a las colinas del norte, pero la tierra cerca del porche empezaba a ablandarse. El aire de la mañana traía el olor de la tierra húmeda y el humo de leña. Tessa se arrodilló bajo los escalones, con las mangas remangadas, los dedos hundidos en el suelo frío. Se movía con una calma reverente, plantando pequeñas raíces y semillas con el cuidado de quien intenta reconstruir algo invisible. Bo dobló la esquina con un fardo de heno al hombro. Se detuvo al verla. «¿Plantas papás ahí abajo?», preguntó, con tono sorprendido pero ligero. Tessa levantó la vista. Un mechón suelto le caía sobre la mejilla manchada de tierra. «No», dijo, «solo unas flores. No me olvides, lavanda, margaritas, si prenden». Bo arqueó una ceja. «Pensé que solo cultivabas cosas que llenan el estómago». Tessa sonrió, pequeña pero sincera. «Las flores crecen hasta en piedra, si tienen un poco de agua. No necesito mucho, solo un pedazo de tierra, que no intente escupirme». Bo permaneció quieto observándola. Había algo en su voz, ni amargura ni esperanza exactamente. Algo silencioso y persistente, como las flores mismas. «Mi madre», dijo Tessa, limpiándose las manos del polvo. «Amaba plantar. Decía, cada flor es una carta que escribe la tierra. Cuando murió y me llevaron, nunca volví a tener suelo propio. Nunca me quedé en un sitio lo suficiente para que algo creciera». Tessa apoyó las manos en las rodillas y se incorporó lentamente. «Hasta ahora, supongo», murmuró. Bo no dijo nada, solo asintió despacio y regresó hacia la casa. Esa noche, cuando Tessa volvió del jardín tras regar el rosal, encontró un pequeño bulto envuelto en una servilleta de lino, colocado en el centro de la mesa. Lo abrió con cuidado. Dentro había un sobre antiguo, amarillento por el tiempo, la tinta casi borrada, pero aún se leía una palabra: semillas. Alzó la vista justo cuando Bo entraba, dejando su sombrero en el gancho. «¿Son tuyas?», preguntó. «Eran de mi madre», respondió él con calma. «Guardaba semillas cada primavera. Decía que las plantaría el día que la casa estuviera lista». Los dedos de Tessa se cerraron con cuidado alrededor del sobre frágil. «¿Por qué dármelas a mí?». Bo la miró, con esa expresión que ya le era familiar, serena, imposible de leer.
Tal vez porque la casa al fin está lista. O tal vez solo necesitaba a alguien que supiera lo que vale una flor. Tessa no respondió. Solo presionó el pequeño paquete contra el pecho, con una ternura silenciosa. Esa noche no hablaron más del tema, pero algo suave se instaló entre ellos, un calor distinto al del fuego, una promesa sin palabras. En un lugar donde nada solía crecer, algo había empezado a florecer. A la mañana siguiente, el viento llegó desde el sur, trayendo olor a salvia y el filo seco del polvo. Bo estaba partiendo leña junto al granero cuando divisó una figura cabalgando por el sendero principal. Un hombre de traje gris, demasiado fino para aquellas colinas. Botas negras bien lustradas, rostro afeitado, sombrero hongo en la cabeza. Desmontó como quien cree ser dueño del suelo que pisa y caminó directo hacia el porche, un maletín de cuero en la mano. Bo se enjugó el sudor, dejó el hacha a un lado y avanzó cojeando hacia la casa. —¿Bo Dylan? —llamó el desconocido. Bo asintió, aferrando con fuerza el bastón. —¿Quién lo pregunta? El hombre sonrió, pero sus ojos permanecieron fríos. —Thomas Whitfield, Banco de Tierras y Títulos de Cheyenne. Solo estoy aquí para verificar unas propiedades. Revisión de rutina. Tessa salió al porche, secándose las manos con el delantal. Tessa permaneció en silencio, el trapo aún en sus manos, observando. Whitfield continuó, sacando de su maletín un documento doblado. Nuestros registros muestran algunas inconsistencias en su escritura, dijo con voz medida. Puede que sea un simple error clerical, pero necesitaré ver el original. La mandíbula de Bo se tensó. Sabía que esa tierra era suya, heredada de su padre, pero nunca había sido hombre de papeles ni de letras pequeñas. La traeré, respondió despacio, girando hacia la casa. Entonces la voz de Tessa rompió el aire, baja pero firme. ¿Puedo ver lo que trajo primero? Whitfield parpadeó. Solo es asunto del banco, señorita. Sí, y yo sé leer, contestó ella. He visto más de un documento como ese. Bajó del porche, tomó el papel que el hombre le tendía y lo desplegó con calma. Sus cejas se fruncieron mientras leía, los ojos recorriendo cada línea con precisión. Luego levantó la vista. Usted no es del First Land Title Bank, dijo su tono cortante. Ellos dejaron de usar este membrete hace 3 años. Y esta cláusula aquí, señaló con un dedo firme, es una cláusula de pérdida automática. Si Bo firma algo bajo esto, pierde su tierra en 60 días, por un préstamo que jamás pidió. El rostro de Whitfield se endureció. Oiga, mire. No, lo interrumpió Tessa, doblando el papel con serenidad. Mire usted, he visto su clase antes varan de rancho en rancho buscando gente que no sabe leer. Y los engañan hasta dejarle sin nada. Pero hoy, no. Le devolvió el documento, su mano firme, su mirada directa. Puede marcharse, y le sugiero que lo haga rápido. Whitfield los miró con rabia contenida, recogió su maletín y masculló. Está bien, pero cuando este lugar se venga abajo, y lo hará, no digan que nadie les advirtió. Se dio la vuelta, montó a caballo y se alejó levantando polvo. Bo lo observó hasta que desapareció entre el camino. Luego miró a Tessa. ¿Cómo sabías todo eso? Trabajé en un rancho que lo perdió todo por hombres como él, respondió ella, despacio. Era apenas una niña, pero nunca olvidé las palabras que usaban. Bo asintió lentamente. Eres más lista que muchos hombres de traje que he conocido. Tessa se encogió de hombros, limpiándose las manos en el delantal. Curioso, siempre dijeron que era demasiado salvaje para enseñar, demasiado bocona para aprender. Bo la miró largo rato, algo profundo cruzando su mirada, algo que no necesitaba palabras. Entonces era un tonto. Por un instante ninguno de los dos dijo nada. El cielo se extendía inmenso sobre ellos, y el viento serpenteaba alrededor del porche como una promesa susurrada. Dentro de la casa, la tetera comenzó a silbar. Tessa se volvió para entrar, sus pasos tranquilos. No necesitaba agradecimientos, no lo había hecho por eso. Pero Bo la siguió y por primera vez sirvió 2 tazas de café en lugar de una. La lámpara parpadeaba tenue en la cocina de la cabaña, lanzando reflejos dorados sobre la mesa de madera gastada, donde 2 figuras compartían el silencio del atardecer. Afuera, el viento de Wyoming suspiraba entre la hierba, haciendo vibrar las viejas contraventanas. Adentro, en cambio, había calor, no solo del fuego, sino de la cercanía de 2 personas que poco a poco habían empezado a inclinarse una hacia la otra, no por necesidad, sino por elección. Esa estaba erguida, las mangas arremangadas hasta los codos, el ceño fruncido de concentración mientras repasaba el libro de cuentas del rancho. Su mano se movía firme sobre el papel,
anotando gastos, reparaciones y compras con precisión sorprendente. Llevaba un lápiz detrás de la oreja, y su cabello, normalmente suelto, estaba recogido en una trenza floja. Burr Dillon se sentaba frente a ella, los dedos largos siguiendo los símbolos grabados en una vieja guía de marcas de ganado. Su voz grave rompió el silencio. «Esto de aquí», dijo, señalando, «es lavar té. Perteneció a un rancho al sur de Casper. Ya no existe». Tessa se inclinó para mirar. «Parece un martillo y un clavo», comentó. Él gruñó apenas. «Cada marca es una historia. Todas tienen un pasado. Algunas bueno, otras lleno de fantasmas». Ella levantó la vista. «¿Y la tuya? ¿Qué dice?» Bo sostuvo su mirada un segundo más de lo necesario. Luego volvió la vista al libro. «Dice Dylan, construida por las manos de mi padre, quemada por las mías, reconstruida, despacio». Tessa no preguntó más. Pasó la página del cuaderno. «Te faltan 6 sacos de grano para el mes que viene. Deberías pedir más». Él la observó, divertido. «Suenas como una banquera. Quizá en otra vida», murmuró ella. «Una en la que tuviera zapatos que hicieran juego. Y alguien que me leyera cuentos antes de dormir». La expresión de Bo cambió, se suavizó. «Eres buena con los números. No muchos lo habrían notado». Tessa sonrió con un borde seco. «Una vez le dije a un patrón que había contado mal su ganado. Me llamó insolente y me echó sin pagarme». Bo la miró fijamente. «Entonces era un tonto», repitió. El reloj de pared marcó un solo golpe. Y el silencio volvió, cálido esta vez, lleno de algo que ninguno de los dos sabía nombrar todavía. Tessa parpadeó, sorprendida por la franqueza. Bo se inclinó hacia adelante, los codos apoyados sobre la mesa. «He recibido más ayuda de ti en 2 meses que de 3 peones en todo un año», dijo con calma. «Arreglas cercas, domas caballos, mantienes este lugar en pie, y lo haces sin preguntar nunca qué vas a ganar con ello». Ella bajó la mirada, los dedos deteniéndose sobre el cuaderno. «No pregunto», susurró, «porque nunca espero que nada dure. Siempre pensé que si aprendía lo suficiente, si trabajaba lo bastante duro, tal vez alguien me dejaría quedarme. Pero nunca lo hicieron. Siempre decían que era demasiado ruidosa, demasiado salvaje, demasiado yo». Los ojos de Bo se fijaron en los suyos, serios, firmes. «No eres demasiado, Tess. Solo eres más de lo que ellos podían soportar». El silencio que siguió no fue incómodo, sino pesado, lleno de significado. Entonces él habló de nuevo, más bajo esta vez. «Quizá personas como tú no están hechas para ser retenidas. Quizá están hechas para ser elegidas». Ella lo miró despacio, la expresión indescifrable. «¿Elegidas?» Él asintió una vez. «Por alguien que las vea enteras, no solo las partes que le convienen». Su voz titubeó apenas cuando preguntó, «¿Y eso es lo que ves tú?» Bo sostuvo su mirada. «Veo a alguien que nació para más de lo que el mundo le dio». Un rubor leve subió a las mejillas de Tessa. Desvió la vista sin saber qué decir. Tras un momento, él añadió con una sonrisa tímida, «¿Te importa si te llamo Tess?» Ella lo miró, arqueando una ceja. «¿Tess?» «Es más corto», respondió él, encogiéndose de hombros. «Más suave, quizá. Y pensé que merecías algo gentil, por una vez». Tessa rió bajito, sorprendida por su propio sonido. «Nadie ha cortado mi nombre antes. Usualmente solo lo gritan». «Bueno», dijo Bo, sonriendo. «Yo no estoy gritando». Ella lo observó un instante más, buscándole el gesto, y luego asintió. «Está bien, Bo». Él dio un golpecito al libro de cuentas. «Te saltaste un número en la última fila». Esa rodó los ojos y volvió a inclinarse sobre el cuaderno, aún con un leve sonrojo en las mejillas. «No lo hice». «Sí lo hiciste», replicó él, riendo suavemente. Así se quedaron un rato más. El fuego crepitando, el viento de la pradera gimiendo en la distancia. 2 personas que nunca aprendieron cómo quedarse, y que sin embargo empezaban a hacerlo. Aprender a pertenecer. Poco a poco, Tessa empezaba a encontrar el camino. Mientras corregía una línea en el cuaderno, Bo la observaba en silencio, pensando que a veces las personas más fuertes eran aquellas que habían caminado entre el fuego, y aún así encontraban la forma de hacer crecer flores salvajes sobre las cenizas. La mañana amaneció gris, con ese tipo de quietud espesa que precede a una tormenta. El rocío se aferraba al pasto como diminutas perlas, y la brisa era suave, pero inquieta. Tessa avanzaba despacio por el prado, un bolso cruzado sobre el hombro, las botas húmedas por la neblina. Detrás de ella, el rancho permanecía inmóvil, una delgada columna de humo salía del techo, el molino giraba con un crujido perezoso.
Sobre la mesa de la cocina, había dejado una nota doblada con cuidado junto a la taza de café de Bo. 4 palabras, escritas con su letra firme y recta. Gracias por dejarme sobrevivir. Sin lágrimas, sin despedidas. Solo el mensaje de alguien que nunca esperó más que un techo cálido y un poco de tiempo para recuperar el aliento. Tessa no lloró mientras caminaba. Sus ojos seguían secos, su respiración tranquila, pero cada paso pesaba más que el anterior, porque aunque se repetía que era hora de marcharse, que ya había pagado su deuda y nada más, su corazón había comenzado a echar raíces en aquella tierra que antes creyó demasiado dura para llamarla hogar. Llegó hasta un arroyo al pie del risco, donde el agua relucía como vidrio sobre las piedras. Se sentó en una roca plana, soltó el bolso y se quedó mirando el curso del agua. No había sonido alguno, salvo el canto de los pájaros y el latido constante en su pecho. Entonces Cascos los oyó antes de verlo. El caballo de Bo descendía despacio por la loma. Su silueta se recortaba contra el cielo pálido, inconfundible alto, de hombros firmes, una pierna aún rígida al montar. Desmontó con lentitud, soltando un leve gemido cuando su bota tocó tierra. Durante un largo segundo, solo permaneció ahí, quieto. Luego, comenzó a caminar hacia ella. Tessa no se movió. Seguía sentada, los brazos cruzados sobre las rodillas, sin volverse. Cuando él estuvo lo bastante cerca para ver la línea tensa en su frente, habló en voz baja. «¿Te fuiste antes del desayuno?» Ella no respondió. Bo miró alrededor el bolso. El espacio vacío junto a ella, el silencio que colgaba como una cuerda entre ambos. El silencio pesaba entre ellos, suspendido en el aire. Entonces Bo preguntó, con voz tranquila pero firme, «¿Crees que te contraté solo para limpiar los establos?» Eso la hizo alzar la mirada. «No creo que nadie contrate a alguien como yo para otra cosa», respondió ella. «Fui un problema cuando llegué, una carga cuando me quedé. Solo pensé que ya era hora de dejar de fingir». «¿Fingir qué?», preguntó él, acercándose un paso. «Que esto alguna vez estaba hecho para durar». Su voz se quebró apenas y se mordió el labio, conteniendo algo que no quería soltar. Bo dio otro paso, más cerca. De su abrigo sacó un trozo de tela desteñida, cuidadosamente doblado, aunque gastado por los años. Lo sostuvo entre sus manos y se lo mostró. Tessa parpadeó. «¿Qué es eso?» «Lo dejaste atrás el primer día», dijo él. «Lo encontré bajo las escaleras. Pude haberlo tirado, pero lo guardé». «¿Por qué?» «Porque pensé», respondió, su voz baja y serena, «que algún día necesitaría recordarte que este lugar también era tuyo». Ella miró el pañuelo. Lo reconoció al instante. Era el de su madre, bordado con pequeñas flores azules. Lo había llevado consigo a todos lados entre golpes, amaneceres fríos y noches sin techo. Creía haberlo perdido hacía tiempo. Sus labios temblaron. «¿Lo guardaste todo este tiempo?» Bo asintió una vez. «Desde el momento en que entraste en ese granero y mantuviste la mirada en alto, supe que no estabas de paso. Eres el tipo de mujer alrededor de la cual uno construye un hogar, si tiene la suerte de merecerlo». Ella negó despacio, el aliento atrapado en el pecho. «Yo no soy alguien a quien los hombres conservan». «No», dijo él con suavidad. «Eres alguien a quien los hombres siguen, si tienen el valor suficiente». Esa se puso de pie lentamente. El arroyo murmuraba junto a ellos, y el viento le rozó la mejilla como una pregunta. Bo extendió la mano. No prometió nada, no suplicó. Solo ofreció, tranquilo, firme, como lo hacía con los potros salvajes, con las herramientas rotas, con todo aquello que requería paciencia. Tessa miró sus dedos curtidos, luego sus ojos, y sin decir palabra, colocó su mano en la suya. Sus dedos eran ásperos, los de él también, pero encajaban. Bo apretó una vez, no para retenerla ni para marcar posesión, sino para decirle sin palabras, «Estoy aquí». Ella no lloró, aún no, pero en ese instante, junto al arroyo, las piedras y el cielo dorándose sobre ellos, supo que ya no estaba simplemente sobreviviendo. ¿Estaba empezando a vivir? Vivir. El verano llegó envuelto en polvo dorado, con el zumbido de las abejas y las flores silvestres cubriendo el cerro entero. El rancho ya no era aquel rincón olvidado entre colinas, latía con vida. El ganado pastaba tranquilo en los prados anchos, las cercas firmes y rectas resistían el viento, y el jardín detrás de la cabaña rebosaba de color. Lavanda, no me olvides y margaritas se mecían bajo el sol, su fragancia viajando con la brisa cálida. Cada mañana, Tessa cabalgaba a lo largo del cerco, el sombrero echado hacia abajo
y las trenzas balanceándose tras ella. Daba órdenes con voz firme, reparaba postes, liberaba terneros atrapados entre espinos. Al mediodía regresaba con polvo en las botas y un brillo en los ojos. En el pueblo ya la llamaban Miss Tess, la que cabalga como trueno. Y aunque ninguno lograba seguirle el paso, todos sabían que ya no trabajaba para Bo, trabajaba con él. Nunca hicieron anuncios, no los necesitaban. Se veía en los gestos, en cómo caminaban lado a lado por la tienda general, rozándose apenas las manos, en cómo él le pasaba las herramientas sin que ella tuviera que pedirlas, en cómo ella le servía café al amanecer, con la sonrisa tranquila de quien por fin ha hecho las paces consigo misma. Era claro como el cristal, una tarde tibia, mientras los grillos cantaban y el sol caía lento como una moneda dorada en el oeste. Bo ensilló su caballo y silbó por ella. Tessa salió del granero, curiosa. ¿Piensas huir?, preguntó con media sonrisa. Solo si vienes conmigo, replicó él. Ella arqueó una ceja. ¿Y a dónde vamos? Ya lo verás. Cabalgaban uno al lado del otro, los cascos levantando nubes suaves de polvo. El sendero los llevó por el campo sur, luego sobre una pequeña loma donde las flores silvestres crecían más densas en primavera. Había sido idea de Tessa esparcir semillas allí. La tierra era dura, llena de piedras, el cerro casi estéril. Pero ella había dicho que incluso lo áspero merecía belleza. Ahora, bajo la luz dorada del crepúsculo, la colina ardía en color. Bo desmontó y ató las riendas. Ella lo imitó. Juntos subieron los últimos metros a pie, las botas aplastando pétalos en su camino. En la cima se detuvieron, el viento moviéndose entre las flores como un himno. A lo lejos, el rancho se extendía tranquilo y dorado, protegido bajo su cuidado compartido. Bo carraspeó, mirando el horizonte. Una vez dijiste que las flores pueden crecer sobre la piedra. Tessa giró hacia él, curiosa. Lo dije, sí. Él la miró, sereno, firme. He estado pensando. Si las flores pueden crecer en la roca, quizá el amor también. El silencio los envolvió, pero no era vacío. Era un silencio lleno de promesas. Ella no dijo nada. Solo lo miró, con cada muro dentro de ella temblando, pero sin caer. Bo respiró en espacio. ¿Dónde crece Tess?, preguntó con voz baja. El amor, digo. Ella parpadeó y luego sonrió con dulzura. Una sonrisa llena de todo lo que había sido y todo lo que era ahora. En la gente, susurró, en los que no tienen miedo de su pasado, aunque les haya dolido. Él bajó la mirada un instante y metió la mano en el bolsillo del abrigo. Sacó un pedazo de cuero gastado, curvado por los años, una vieja rienda de caballo, la primera que había tallado cuando era muchacho. En el centro, una sola letra grabada a fuego, T. Nunca tuve un anillo, dijo. Jamás creí necesitar uno. Dio un paso hacia ella y se lo tendió. Pero esto me ha acompañado más que cualquier hombre o mujer. Entre guerras, tormentas, siempre fue lo único que supe que podía sostener firme. Tessa lo miró, la garganta se le cerró. ¿Y ahora?, preguntó casi sin voz. Bo sonrió apenas. Ahora quiero que me dejes seguirte a ti, si me lo permites. Ella no respondió de inmediato. Solo extendió su mano, áspera, curtida por el sol, y rozó la suya. Tomó la tira de cuero, la enrolló suavemente en su muñeca, y lo miró a los ojos. No intentaste domarme, murmuró. No, respondió él con calma, porque no eres algo que deba domarse. Solo te quedaste a mi lado. Él asintió. Es la única forma en que quiero estar a tu lado, siempre. Y así permanecieron, mucho después de que el sol se hundiera tras la colina. Sin votos, sin testigos. Solo flores, viento, y dos almas que habían dejado de huir. Desde aquel día, ya nadie llamó a ese lugar Rancho Dillon. Lo bautizaron Wildflower Ridge, la loma de las flores silvestres, no solo por las flores que crecían allí, sino por la mujer que las había hecho florecer. Tessa cabalgaba junto a Bo cada día, bajo la lluvia, el sol, entre cercas rotas y nacimientos en el establo. Y cuando los forasteros llegaban preguntando quién dirigía el rancho, los del pueblo respondían con orgullo. Ella, la muchacha que ningún hombre pudo retener, pero que alguien eligió. No, añadían sonriendo, no la retuvo, la eligió, y ella lo eligió a él.